Heu Septimus! Marcus! Salve! Quantum tempum, quid agis? Ad modum bene, e tu? Valeo. Te desideravi tanto, megum veni! Quid novi? Nullum multum. Quid edere possum? Parumper expecta. Bonum appetitionem. Habes ne plus vini. Quid novis? Septimus, bella horrida est. Sivis pacem parabellum. Septimus, dulce bellum in expertis. Non intellego. Cum esset Caesar in citeriore Gallia in Hibernis, ita uti supra demonstravimus, crebi ad eum rumores, ad ferebantur litterisque, item labieni certior fiebat, omnes belgas, quam tertiam esse Gallia partem dixeramus, contra populum Romanum coniurare obsidesque, intercedare. His nuntis litterisque commotus Caesar duas legiones in citeriore Gallia novas conscripsit, et inita aestate in ulteriorem Galliam cui deduceret. Pedium legatum misit. Ipse, cum primum pabuli copia esse inciperet, ad exercitum venit. Palus erat non magna inter nostrum atque ostium exercitum. Caesar, certior factus ab titurio onlnem, equitatum et levis armatura elumidas, funditores, sagittariosque, pontem traducit atque ed eos contendit, acriter in eo loco pugnatum est. Hostes impeditos nostri in flumine, ad gressi magnum eorum, numerum, occiderum. Intellego. Gratias, Tibiago.